רבונו של עולם, איך בין אין דיינע הענט, ווי איך גיי, ווי איך שטיי, איך שריי, איך בין אין דיינע הענט. א בחור האט מיר דערציילט אז ער האט א, ער קומט צו צו מיר און ער זאגט מיר ער האט א אפגעפארענע שוועסטער, א שוועסטער שוין אפאר יאר, נעבעך אפגעגליטשט פון אידישן וועג, און ממש זי איז זיך אוועקגעגאנגען פון דערהיים זאגט ער, זי האט שוין נישט געוואוינט אינדערהיים, זי האט זיך געדינגען א דירה אין עפעס א גאר א נישט גאר א מאדערנעם געגנט, און דארט האט זי, זי איז נישט געגאנגען אנגעטון, געגאנגען מיט הויזן, נישט געגאנגען כ'מיין נישט געגאנגען אנגעטון ווי א אידישע טאכטער, געגאנגען געגאנגען גאר מאדערן, בקיצור נישט קיין שוואך שוואך אין אידישקייט געווען, שוין א שיינע פאר יאר, זאגט זי מיר האסט מיר קיינמאל נישט געזאגט? יא, וואס זאל איך גיין פאר אויספראקן פארציילן מיינע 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 באבעס אינדערהיים? זאגט ער, דאס איז מציאות. און זאגט ער מיר אזוי אז זי האט, זי איז שוין נישט אינדערהיים אפאר יאר ביי אונז, און שוין. מיין טאטע פלעגט גיין צו עפעס אן ערליכן איד, א גוטן איד, און ער פלעג אלץ אנווינטשן מיין טאטן, איר זעהן זי גייט נאך צוריק קומען, זי גייט נאך צוריק קומען. ער איז אוועק לעצטנס, אפאר חדשים צוריק. זאגט מיר דער בחור אז דער איד פלעג אלץ ווינטשן, דער רב האט אלץ געזאגט פאר מיין טאטן, זיי נישט געזארגט, וועסט נאך זעהן, זי גייט צוריק קומען, זי גייט צוריק קומען. לעצטנס איז דער איד אוועק, כ'ווייס נישט אויב ס'האט שייכות צו דעם וואס דער איד איז לעצטנס אוועק, פאר דעם איז מיר קינד געווארן, ניין, נאך פאר דעם, נאך קינד געווארן נאך פאר דער איד איז אוועק. זאגט ער, דער איד איז אוועק דעם ווינטער, און די מעשה איז געווען October 7. זאגט ער מיר, דעם אקט, מיין שוועסטער פלעג האבן א גוטן דזשאב וואס פלעגט פארדינען א פערטל מיליאן דאלער א יאר, גאר א שיינע וועידזש. זי האט שוין נישט געוואוינט אינדערהיים, זי האט זיך געוואוינט פאר זיך, געפירט א רייך לעבן, געהאט די טייערסטע קאר, טייערסטע קאר. דער אמאל אמאל איז זי געווען vacation איך פלעג איך פלעג עס בארגן פון איר קאר, מענטשן פלעגן זיך אפשטעלן פרעגן ווי האסטו אזא טייערן קאר, דו ביסט גאר א טייערן קאר. שוין, און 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 זאגט זי מיר אז די שוועסטער האט נישט חתונה געהאט, נאך איז נאך א מיידל, זי געלעבט גאר א טייער לעבן, לעצטנס האט זי געוואלט אריינגיין אין אן אנדערע line, זי געוואלט אריינגיין אין real estate, איז ארויס פון די דזשאב, האט שוין נישט געהאט אזויפיל געלט, נישט געמאכט אזויפיל געלט, זי אריין אין real estate, זי זאגט היינט איז זי שוין מצליח געווען אין real estate, דעמאלטס האט זי נאכנישט מצליח געווען, און און אויף האט זי נישט געהאט אזויפיל געלט, זי האט געוואלט פארן צו מיין שוועסטער האט געוואלט פארן צו דעם פעסטיוואל פון October 7, דעם טרייפענעם פעסטיוואל, ווי מען זאל צוזאמען קומען מחלל זיין שבת און יום טוב צוזאמען, שבת שחל להיות בשמחת תורה, און מה זה הבחינה פון יום כיפורים שחל להיות בשבת ווייל שמיני עצרת איז דאך א שמיני עצרת איז די הייליגסטע, אלע יעדע יום טוב איז הייליג, שמיני עצרת איז דאך שמיני עצרת שמחת תורה, און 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 און. האבן זיי געמאכט א, כ'האב געהערט אז די קאמפאני געמאכט יעצט שביעות נאכאמאל, די זעלבע קאמפאני געמאכט נאכאמאל א פעסטיוואל, זיי דערשרעקן זיך שוין, עמלק דערשרעקט זיך, דאס איז סימנים פון עמלק, חפץ חיים האט געזאגט אז די ציונים זיי זענען עמלק, דאס זענען סימנים פון עמלק דערשרעקט זיך נישט פרעה האט זיך סוף כל סוף געבראכן, דאס איז אזא מין קליפה, עמלק איז א אנדערע מין קליפה, דייקא נאך קריעת ים סוף איז ער אנגעקומען, דאס איז א מין קליפה דערשרעקט זיך נישט, ווייל ווי מער ער זעט יד השם וויל ער זיך מער שלאגן שוין, ווייל דאס איז יודע רבונים שכר ולמרוד בו, ווי א גרעסער התגלות אלוקית איז דא קומט ער זיך מער שלאגן. און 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 מען זעט די ציונים שלאגן זיך דווקא אויף מירון, ס'איז דא נאך א פלאץ וואו מען זעט זיך התגלות אלוקית, ס'איז דא א פלאץ וואו זעט זיך התגלות מירון און זיי ווייסן דאס, מען זעט ניסים, פאר דעם שלאגן זיי זיך דא, אבער דא וויל איך מיך שלאגן מיטן אייבערשטן, דא איז ער זיך מגלה, דא גיי איך אים שיסן, כביכול כביכול, אבער כ'רעד ווי טיטוס האט אריין געשטאכן אין קדשי קדשים ס'זאל קומען בלוט. פון אייבערשטן דער אייבערשטער, איך האב אנגעהויבן צו פארציילן האט מיר פארציילט דער בחור אז זיין שוועסטער האט געגליטשט און זי האט און זי האט און זי האט פארלוירן זי האט פארלוירן איר זי האט פארלוירן זי האט אויפגעגעבן איר דזשאב זי מאכט א פערטל דאלער א יאר זי איז שוין צוגעוואוינט צו זייער א רייך לעבן רייכע קאר רייכע דירה רייכע vacations זי האט געוואלט פארן צו דעם פעסטיוואל אזוי ווי לעצטנס האט זי זי האט שוין נישט געמאכט דעם גרויסן וועידזש זי האט אנגעהויבן real estate real estate איז יעצט גוט אין די range זי האט געמאכט אסאך געלט זי האט געוואלט פארן צו דעם פעסטיוואל אויף שמחת תורה לא עלינו האט זי געזאגט האט זי געמאכט א חשבון אז א טייערע vacation פארן first class מיט אלעם קאסט צוואנציג דרייסיג טויזענט דאלער, האט זי מחליט געווען אז אז מחליט געווען אז צוואנציג דרייסיג טויזענט דאלער האט זי נישט יעצט צו spend ן ווייל זי מאכט דאך שוין נישט אזויפיל געלט, און זי פארן ווי א ארעמאן וויל זי אויך נישט, דאס זיצן צוקוועטשט און נישט אין first class וויל זי אויך נישט. און עס איז יא געווארן קיין טייערע tickets, אז זי האט נישט די איבער צוואנציג טויזנט טויזנט דאלער צו spend ן פארט זי נישט, זי איז דא געבליבן, זי איז געווארן געראטעוועט, און דאס האט זיך אויפגעשטעלט, דער אייבערשטער האט געטון א מעשה, מען האט דאך געזען קלאר, אלע פרייען האבן דאך געזען קלאר אז דער אייבערשטער האט אויפגעשאקלט כלל ישראל, די אלע וואס האבן געהיטן, ממש מען האט געזען קלאר אז חילול שבת ברענגט, מענטשן האבן זיך מיט זייער אסאך פון די חברה האבן זיך מקבל געווען שמירת שבת, זענען געראטעוועט געווארן מיט ניסים גלויים, עס איז. די אלע וואס טוען בעלי תשובות און וואס האבן צוזאמגענומען טויזענטער פרייע, רבי שלום אהרן האט טויזענטער פרייע און אויפגעשטעלט די מענטשן, זאלן עס פארציילן ברבים, אויפשטיין ברבים און מיט בכיות ווי ווי ממש זיי מקבל שמירת שבת, די אלע זענען געווען שומרי שבת זענען געראטעוועט געווארן, יעצט האבן געהיטן שבת האבן געוואלט דארט זיין אבער זיי האבן נישט, פלאי פלאות ממש געווארן א מורא'דיגע סארט די ערשטע פאר וואכן איז געווען ממש טויזענטער אפשר אפילו הונדערטער טויזענטער פרייע האבן געהאלטן שבת. און פארשטייט זיך אזוי כך שמעתי, די ציונים האבן דירעקט געלייגט, מען זעט בחוש זייער די גאנצע זייט אקטאבער seven אלע זייערע אקציעס מאכן זיי שבת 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 שבת, איינער פון אפילו געזאגט אז אפילו אפילו פרומע ליובאוויטש אלע האבן געשארט שטארק אלעס איז יעדע אקציע איז שבת, ווייל זיי האבן געווארן א סעלערס ביי די סאלדאטן פון שמירת שבת שמירת שבת שמירת שבת זיי צווינגען זיי צו חילול שבת יעדע אקציע מען קען ווער ס'האלט מיט די נייעס יעדע movie יעדע אקציע אלעס טוען זיי שבת. אבער דעמאלטס איז געווען א גרויסע סארט פון שמירת שבת, און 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 זאגט ער מיין שוועסטער האט געזען אין דעם יד השם, זי האט געזען אז ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, דער אייבערשטער האט איר געהיטן, ס'איז נישט נאר דאס, דער אייבערשטער האט איר צוגענומען דאס געלט א פאר חדשים פאר דעם, ווען זי האט נעמען דאס געלט וואלט זי געפארן, און נאך האט זי געזען בחוש אז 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 דער אייבערשטער איז מעניש פאר חילול שבת, האט זיך געמאכט א געמאכט א חשבון פאר וועם, פאר אזא באשעפער האט מען געראטעוועט דאס לעבן, זי האט אנגעהויבן צו האלטן שבת צוביסלעך. האט זיך אנגעטון א skirt, זי גייט שוין נישט קיין הויזן, טוט זיך אן צניעות'דיג, זאגט זי מיט דעם שבועות איז זי געבליבן אינדערהיים, שוין יארן זי נישט יום טוב אינדערהיים, זי געזאגט פאר מיין מאמען, יום טוב אינדערהיים ווייס איך איך האלטן יום טוב, איך גיי נישט צו ערגעץ, אינדערהיים ביי דיר ווייס איך איך וועל נישט מחלל יום טוב זיין, איך וויל האלטן שבת, איך וויל האלטן יום טוב, און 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 שוין. איז וואס איז מיר ארויסגעקומען די מעשה? קודם כל, פשוט, באקומען א ברכה פון ערליכע איד אז זי גייט צוריק קומען, קודם כל מסתמא האט ער געגלייבט דערין, אמונה אליינס האט א כח, און מיט געדולד, ישועה קען אנקומען יארן שפעטער. נאכדעם זעט מען פון די מעשה א צווייטע זאך, אז דער אייבערשטער נעמט צו יענעם, די זי האט אליינס, פון וואו איז זי געווארן א בעל תשובה, ווייל זי האט געזען דער אייבערשטער האט מיך צוגענומען דאס געלט צו ראטעווען דאס לעבן, ווייל איך האב נישט געקענט afford ן אזויפיל געלט, האב איך נישט געקענט afford ן אהינצוגיין, בין איך מיך נישט מחלל יום טוב געווען, זי האט געזען בחוש אויף די אייגענע הויט. פאר דעם האט דער בעל שם טוב געזאגט גמרא די סיבה וואס מען איז אריכות הגלות איז מען נישט גענוג מאריך באהבה רבה, נישט גענוג מאריך באהבה רבה, מען שפירט אהבה רבה, צדיקים האבן עס אויסגעטייטשט, מען איז מאריך באהבה רבה, מען שפירט אהבה רבה השם, וואס איז קבלת עול מלכות שמים, מען שטייט אין די אייבערשטער מען שטייט מיט א gun, סיי מען זאגט השם אלקינו השם אחד דארף מען מקבל זיין מסירת נפש פארן אייבערשטן, אזוי זאגט רבי ר' מיילעך און עס שטייט אין די פוסקים. א פלא'דיגע זאך ווי רבי מיילעך זאגט ווען מ'זאגט אחד, ביי די ערשטע ברכה שמונה עשרה, ערשטע פסוק קריאת שמע זאל מען זיך מסייע זיין מ'ווארפט זיך אין פייער פארן אייבערשטן, בזה יצא חובת קריאת שמע ושמונה עשרה כדין, פלא פון א לשון אז דער רבי ר' מיילעך האט אפגעלערנט מעיקר הדין דארף מען מקבל זיין מסירת נפש, און מיט דעם איז יוצא קריאת שמע ושמונה עשרה, פלא פון א זאך, א פלא פון א זאך. קען זיין אז מ'לערנט דורך מיט די ראשונים זעט מען אז ס'איז טאקע אזוי מעיקר הדין, אבער ער זאגט נישט אז ס'איז א ענין אדער ס'איז א חשיבות, ער זאגט מיט די הייס איך אויס, ווייל דער אמת איז טאקע אזוי, בכל לבב, דאס איז קריאת שמע, קבלת עול מלכות שמים, כדי מ'זאל נישט מיינען שטייסט אן מיט א gun אויפן קאפ, האט מען מקדים געווען א ברכה פון אהבה רבה אהבתנו, נישט גענוג מאריך באהבה רבה, אזוי ווי די מיידל וואס איז ממש געווען נעבעך ווי א שיקסע, יארן. ווייל להכעיס'דיג, זי ווענדט זיך נעבעך אזוי להכעיס'דיג, און ווען זאגן זיי א מיידל גליטש ווערט זי נאך מער להכעיס'דיג ווי א בחור גליטש. אזוי איז חטא חטא איז חטא עץ הדעת חכם מחווה אדם, עס האט עס האט בשורש אין נשמה, עס איז נישט אזוי פשוט ווי אין טבע פון א פרוי, עס איז בשורש אזוי. ממילא איז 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 אבער דא האט זי געשפירט דער אייבערשטער האט מיך ליב, ווער ס'האלט שבת איז געראטעוועט געווארן, דער אייבערשטער האט צוגענומען די געלט ווייל ער האט מיך ליב. די רגע דו שפירסט אהבה רבה אהבתנו השם אלקינו, מען גרייט צו האלטן שבת און מען גרייט זיך צו טוישן. א בחור האט מיר נעכטן געזאגט, איך האב איך האב מיט אים א שיעור חובת הלבבות, ער זאגט צו מיר, איך שפיר ווי מער איך גייט מיר אריין אמונה אין הארץ, אלס מער וויל איך דאווענען, אלס מער וויל איך לערנען. איך וויל, זאגט ער, דערווייל לערן איך נאר חובת הלבבות, אין די צייט וועל איך מאכן א שיעור אין גמרא אויך, פארוואס? ווייל איך זע, איך לערן אביסל שערי בטחון. איך לערן אביסל, דער אייבערשטער האט ליב א מענטש, דער אייבערשטער זארגט זיך פאר א מענטש, דער אייבערשטער טראכט, איך טראכט, עס קומט צום דאווענען, וואס זאל איך טראכטן ווער האט עס נערוון צו דאווענען, דארף איך דאווענען פון אנפאנג ביזן סוף אזא לאנגע דאווענען, און איך טריי מיט מקצר זיין, אויסלאזן פארנט און דא און דארט, און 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 טראכט איך פאר וועם דאווענט מען, פארן רבונו של עולם, דער מיין באשעפער וואס נעמט care פון מיר, באשעפער וואס טראכט פון מיין שידוך, באשעפער. ני, אוודאי וועל איך דאווענען, זאגט ער מיר, האט ער מיר געזאגט דער בחור שוין אפאר מאל, ווען מען לייגט אריין א מענטש אמונה בטחון, האסטו אים שוין אטאמאטיש מעורר געווען צו דאווענען, צו לערנען, צו זיין ערליך, און דאס איז פשט, מען זאל מעורר זיין מער באהבה רבה אהבתנו, וואלט מען אלע געהאט מער געדולד צו דאווענען און צו לערנען, און און יעדע זאך וואס וועלט. אוי רבונו של עולם, איך בין.